Το λόγο ο κύριος Κούρσκι επίσης θα πάρει. Dziękuję Pani Przewodnicząca. Za 10 dni Polska przejmie prezydencję w Unii Europejskiej, dlatego należy z uwagą śledzić to, co się dzieje w Polsce. Jakość demokracji polega i bada się, poznaje się po tym, w jaki sposób traktowana jest opozycja. Niestety w Polsce trwa nagonka na opozycję. W Polsce do tej nagonki dołączyły sądy. Oto bowiem w sprawie z udziałem byłego premiera i lidera opozycji Jarosława Kaczyńskiego sąd wysłał Jarosława Kaczyńskiego na badania psychiatryczne. Podłość tego procederu polega na tym, że jedyną przesłanką ku temu było to, że po tragedii smoleńskiej, w której zginął brat Jarosława Kaczyńskiego, jego bratowa i wielu przyjaciół, przyznał on, że w obliczu tej tragedii zażywał środki uspokajające. Nie było w tym niczego niezwykłego, jest na to stosowna dokumentacja medyczna. Obrzydliwość tego procederu polega na tym, że jest on wpisywany w kontekst europejski. Kulminacja tego procederu ma nastąpić 6 lipca. Oto bowiem wtedy Jarosław Kaczyński ma zostać poddany badaniom psychiatrycznym, a Donald Tusk ma wygłaszać mowę w Strasburgu inaugurującą jego prezydencję w Unii Europejskiej. Mam nadzieję, że społeczność międzynarodowa zaprotestuje przeciwko wykorzystywaniu badań psychiatrycznych do walki politycznej wzorem Związku Radzieckiego i Białorusi. Dziękuję bardzo. Ευχαριστώ πολύ. Τελειώσαμε εδώ τις παρεμβάσεις ενός λεπτού. Άλλοι συνάδελφοι που είχαν ζητήσει το λόγο δεν βρίσκονται στην αίθουσα. Συνεχίζουμε την ημερήσια διάταξη. Το επόμενο θέμα μας είναι η έκθεση ΕΚΟ.